أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع، وله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بالتعداد، ولا يمل تقراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان صلى الله عليه يتشرف بوجوده ثقلان وتنتشر أسراره في الأقوال، فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على الحبيب صلى الله عليه. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم على من على، جل من شرف الوجود بنور ومر الكون بهجة وجمالا، قد ترقى في الحسن على مقام وتلاها في مجده وتعالى، لاحظت العيون في مجدله بشرا كاملا يزيح الظلال صلى الله عليه. وهو من فرض عمله وذلك رفعة في شؤونه وكمالا، فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان، ويحاول في تعقل معانيه الجنان، انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ وجود الخلق صلى الله عليه. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه. فمن فادته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهادة تعرض بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان، تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده، وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. صلى الله عليه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا، وبلغ الرسالة وأدى الأمانة، وهب الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا.
وما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر، وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. صلى الله عليه. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة وكمال، وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمة لله، وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به، فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويختم بها بعناية الله في حزبه، وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيعوا إلى الشرف الأصلي بوده وحبه. ما عد الأقوال بنشر القرآن نسير. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله في
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، أكلت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بيضة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين صلى الله عليه وسلم، وصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب وضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة صلى الله عليه. والقمر التام الذي يتنقل في بروجه يتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه. قد قضت الأقدار الأزلية بما قضت وظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر، فتعلقت همة الراقم لهذه الحروف فيرقب في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور صلى الله عليه. وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشر أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وطوحا للمتعلقين بهذا النور المبين صلى الله عليه. وإلا فإن تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوير ما حفظته من شر أشرف المخلوقين وما أقدمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ورعي التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة، ولعل الله يرفع به المتكلم والسامع، ولعل الله يرفع به المتكلم والسامع، ولعل الله يرفع به المتكلم والسامع، ادخلا في شفاعة هذا النبي الشافع ويطرها بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم واشرب الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة الموصولة الكون كله يسبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهر إشراق هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه، وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماء متضبخة بعذر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبرازه من عالم الخفاء
إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور، فأظهر الله في الوجود بهجة تكريم، وبسط في العالم الكبير مائدة تشريف وتعظيم ببرز صل وسلم يا سلام يا سلام يا سلام على النبي خير الأنام والآل صحب الكرام يا حمد
والسلام على النبي محي الظالم والآل والصحب الكرام ما حملا وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قال أعلن يا ذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض ومن فيهن بالترحيب وأمطار الرجل الإله على أهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيش. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. قدرتك شفت كنع هذا المستور ليبرز نور كاملا في عالم الزهور نورا فآفاق كل نور وأنقذ الحكم على من ندم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يدر عند ولي أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في جسمات الممدود. وحضرت بطابق الليل سيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على قدره وجود هذا المولود فانفلق سبع كمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود لله بتقديم وسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد انتسب صلى الله عليه وسلم وسلم محاسن الأخلاق مما تليق عن كتابته البطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا فعلهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوساهم بالمؤمنين حلما ورفقا بل رؤوفا لا يقولون ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجار إذا دعاه المسكين أجابه إجابة مؤجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله ما شهورة الأخلاق الهيبة القوية التي ترتئذ منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نشر طيبه لعذرة البرق والمناجل وبأن في ذكره تتابت المجالس والمحافل صلى الله عليه فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرط بخلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق بالبرية محمود إلا وهو مدرك الزين الوجود صلى الله عليه أجملت بوصف الخبيب وسانه وله العلا بمجده ومكانه أوصاف الإذن قد تعالى مجدها أخذ الألم السهام بلانه وقد انفسد الظلم بالترغيل ما فاله العلم بوقع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعجيم
والخلق العظيم صلى الله عليه. فحسن مني أن أمسك علة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن القلم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa lamma nazama fi qur'an inda rasul Muhammadiyati wa qada tawajjahtu ila Allah mutasil bi sayyidina wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aj'ala safihi mashkura wa fi ilayhi mahmuda wa yuktaba amalan fil aqmalil maqbula wa tawajjuhi fi tawajjuhi khalisati wa siratil mawsula. Allahumma ya man ilahi tatawajjahul amalu wa ta'awudhu zafira وعلى باب عزته ترى فتخشاها منه الفيودات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف وسائل لديك سيد المرسلين عبدك صديق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على الكزة الكاملة مستودع أماناتك وحبل سرك وحامل رد دعوتك الشاملة الأقبل الأقباب المحبوب لك والمخصب بالشفيع في كل موطن من موطن القرب ومظهر قاسم أمرك بعبادك وسكيك وساري سالك أهل الوداد سيد الكونين وصف الثقلين عبد العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل عقدته بربه من أحبابه. اللهم إنا نقدم لك هذا النبي الكريم ونتصل لك بسبب مقام العظيم أن تلاحظنا في حركتنا وسخنتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع وردنا وتقلبتنا بجميع رعايتك وحسن بقائك وأن تبلغنا يا الله من شر القلوب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما طهرنا فيه من نيتنا وعملنا وأن تجعلنا في حضرة الحج الحبيب من الحاضرين وفي ترك من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولأهلك من الحافظين. اللهم إنا نتعلم برحمتك الخاصة فلا تحرمنا وزننا جملة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا يا الله به إليك مستشفعين أن تقابل المسلم منا بالغفران والموسئ بالإحسان والسائل بما سأل نسألك حسن الخاتمة والمؤمن بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووله وظاهره وأما ببركاته وأشرف وجه أولادنا ووالدنا وأهل قطرنا ووادنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاز وأدمرة الدين القويم في جميع الأقطار منشورة ومال الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة واغفر اللهم كربة المكروبين واغفر اللهم يا الله كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واغفر شر المعتدين والظالمين يا الله والظالمين وابسط العدل بولاة الحق بجميع النوايا
الأخطار وإدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في حسن من جميع البلايا وبالهزين ماكن من الذنوب والخطايا وأدمنا بالعمل بطاعتك وصدق بخدمتك قائمين وإذا توفيتنا يا الله فتوفنا مسلمين مؤمنين وإذا توفيتنا يا الله فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا يا الله منك بخير أجمعين وصل وسلم على هدي الحبيب المحبوب للجسام والأرواح من والقلوب وصل وسلم على هدي الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah pada malam hari ini kita kembali berkumpul untuk melaksanakan kegiatan rutinan yang mana kita tambah malam hari ini kita pembacaan manaqib Al-Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, yang mana malam ini masih kita berada di bulan Jumadil Akhir, yang mana bulan ini adalah termasuk bulan haul daripada Imam Ghazali dan juga guru Saman Mulia yaitu Marina daripada almarhum guru Sukumpul. Kita bacakan manaqib Imam Ghazali, mudah-mudahan kita menambah keberkahan untuk kita sebarataan, khususnya untuk daripada keluarga kita, jiran tetangga kita, dan juga mudah-mudahan kita diberikan dilindungan Allah daripada segala yang tidak diinginkan. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Imam Ghazali, beliau adalah seorang ulama, yang mana seorang pemimpin, seorang ulama yang sangat alim. Beliau pewaris para anbiya alaihi salatu wassalam, seorang pembaharu jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana telah mendapat gelaran di kalangan kaum muslimin sebagai Hujjatul Islam. Jadi Imam Ghazali ini bergelar Hujjatul Islam. Bahasa kita tuh kayak kita doktor, nah doktornya Islam. Beliau bukan hanya terkenal di kalangan kaum muslimin, bahkan juga di kalangan orang-orang yang bukan beragama Islam. Nah ini Imam Ghazali ini terkenal. Diceritakan waktu itu ada di Jerman. Di Jerman ini ada seseorang yang membuka bulak-balik daripada karangan Imam Ghazali, yaitu ada sebuah kitab yang bernama Ihya Ulumuddin. Di Jerman itu orang nang tadi yang non muslim membuka bolak-balik aja seperti ini kitab Ihya Ulumuddin tuh ganal kitabnya kan, nah sekitar 3 juz atau 4 juz kitabnya, buka ternyata dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, maka orang itu di hatinya terbuka pengen beragama Islam, masuk Islam. Nah ini adalah daripada karamat kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali. Nah lalu tadi ilmu sidin ini sangat luas, pengalaman dan keahlian di bidang ilmu tasawuf. Nah, dan pembentuknya rohani. Nah, sudah menjadi ciri-ciri keunggulan sidin. Sementara kitab Ihya Ulumuddin tadi yang beliau susun telah diakui kehebatan dan keunggulannya oleh kawan dan lawan. Lawan aja mengakui apalagi kawan. Lalu nama beliau Imam Ghazali terkenal, ngaran itu adalah ngaran kampung. Ngaran sidin adalah Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Jadi kada ngalih mengatakan 3 kali Muhammad. Nah, Imam Ghazali ini Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Ngaran sidin Muhammad, abah sidin Muhammad, dan kai sidin pun Muhammad. Al-Ghazali, kampung Gaza. Nah, yang disebut tuh di Gaza, jalur Gaza aja itu kampung Imam Ghazali. At-Tusi, sidin lahir tadi di sebuah desa disebut Tus. Nah, lahir di kampung Gazalah di kawasan Tus, sebuah kota yang ada di utara Iran. Nah, jadi di Iran.
Di Iran ini kan banyak bubuhan Syiah di sana. Nah itu yang mereka nomor satu akan mengidolakan Imam Sayyidina Ali. Nah itu bubuhan Syiah. Beliau dari keluarga yang miskin tetapi sangat kuat beragama. Imam Ghazali ini miskin sidin tapi masalah agama kuat sidin. Oleh karena orang tuanya meninggal dunia ketika Imam Ghazali masih kecil, maka beliau terpaksa menghadap bermacam-macam kesusahan dan cobaan. Maka kesusahan beliau alami dalam usaha mencari ilmu di waktu kecil ini sangat banyak, memberikan pengalaman kepada kehidupan beliau di masa tua. Artinya sudah sedikit merasa uyuh, lagi halus, miskin. Jadi di masa tua itu sangat sedikit memberikan pengalaman benar untuk di masa tua. Pada mulanya Imam Ghazali belajar di kampung Sidin dengan seorang ulama yang bernama Syekh Ahmad Ar-Raskani radhiyallahu an. Kemudian beliau melanjutkan pelajaran ke Jurjan, daerah Jurjan, dan berguru Imam Ghazali kepada Syekh Abu Nasrah Al-Ismaili radhiyallahu an. Setelah itu beliau melanjutkan pelajaran ke Naisabur, daerah Naisabur, dan memberi perhatian mengambil pelajaran kepada Imam Haramain. Imam Haramain ini ngaran sidin Abdul Malik bin Abdullah. Kenapa digelar Imam Haramain? Karena beliau ini memberikan petuah dari Makkah dan Madinah, disebut Imam Haramain waktu itu. Adalah karena kesungguhan sidin dan kepandaian sidin, maka Imam Haramain memberi beliau gelar dengan sebutan Bahrun Makdak. Ya, ujar guru sidinnya apa? Artinya lautan yang luas dan dalam. Imam Ghazali ini sidin pintar, alim bana. Setelah Imam Haramain wafat, meninggal, maka Imam Ghazali rahimahullah pergi ke Maksakar, ngaran daerah juga, dan bertemu dengan Menteri Nizamul Muluk di situ yang sangat menaruh minat terhadap ilmu dan para ulama. Setelah Menteri Nizamul Muluk mengetahui keluasan ilmu Imam Ghazali, maka baru tadi beliau terus saja melantiknya. Langsung itu sidin dilantik sebagai apa? Maha guru di situ. Maha guru ini ujar ini bahasa kita apa namanya tuh dosen kalau di perkuliahan. Nah, jadi Imam Ghazali dilantik, disuruh tadi Nizamul Muluk tadi menjadi dosen maha guru di Madrasatun Nizamiyah, sekolahannya di mana di Baghdad, Irak. Nah, sedangkan Imam Ghazali pada waktu itu baru berusia sidin umur 34 tahun sidin umur. Nah, satu kedudukan yang tinggi dalam dunia Islam pada waktu itu yang belum pernah dipegang oleh seorang ulama yang masih muda, artinya seperti Imam Ghazali sudah diangkat menjadi dosen. Dan dari masa ke masa kedudukan beliau bertambah kuat dan pengaruhnya bertambah besar, sehingga Imam Ghazali tadi penghormatan yang diberikan kepada beliau melebihi daripada penghormatan yang diberikan kepada pihak pemerintah waktu itu oleh Nizamul Muluk tadi. Beliau mengajar di madrasah ini kurang lebih 10 tahun sidin, di Madrasatun Nizamiyah 10 tahun sidin mengajar. Setelah itu timbul di hati Imam Ghazali satu keinginan sidin yang sangat mendesak untuk meninggalkan kedudukan yang tinggi itu. Lalu beliau terus beruzlah, jadi kita berasing diri sidin, berjauh dari masyarakat, nah, dan berhadap kepada diri sendiri aja. Maka pada tahun 488 Hijriah beliau pergi meninggalkan Baghdad, Irak, dan meninggalkan segala kekayaan sidin, sugih sidin nih, dan pangkat sidin lepas, dan penghormatan sidin lepas juga. Bapak untuk seterusnya sidin beliau melazimkan diri mempelajari ilmu tasawuf aja lagi dan penyucian rohani. Nah, beliau pada mulanya pergi ke Damsyik, negeri Sam, dan beruzlah di sana sidin, berjauh diri daripada masyarakat. Nah, kurang lebih 2 tahun sidin beruzlah di Damsyik. Nah, kemudian pergi pulang sidin menunaikan ibadah haji ke Makkah dan ziarah ke Madinah dan Baitul Maqdis Palestina. Kemudian beliau kembali ke Sam Syria, ini
dan beliau banyak beruzlah di Masjid Demsek Al-Jami'ul Amawi, ngaran masjidnya di situ. Dan di sanalah beliau mulai mengarang kitab Ihya Ulumuddin, dan bertempat yang dipilih tadi sidin tempatnya oleh Imam Ghazali untuk beruzlah itu sampai sekarang ini masyhur tempat itu dengan sebutan Az-Zawiyatul Ghazaliyah, yaitu di sudut belakang sebelah kanan masjid tersebut. Nah, jadi sidin bertempat di masjid sebelah kanan, kemudian kayak ulah kamar berasing sidin mengarang kitab Ihya tadi. Nah, setelah itu Imam Ghazali pulang ke kampung asal sidin, di mana di Tus, di kelahiran sidin di Tus di Gaza, dan tinggal di sana sidin lebih kurang 6 tahun balik kampung halaman sidin. Kemudian pada tahun 499 Hijriah beliau diminta oleh Fakhrul Muluk. Fakhrul Muluk ini adalah anak Nizamul Muluk yang meninggal tadi, Bapak sidin, supaya beliau dapat mengajar di madrasah lagi di Nizamiyah yang ada di Naisabur. Oleh karena Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala memandang bahwa beliau bukan hanya diciptakan untuk membimbing dirinya sendiri, tetapi juga untuk membimbing umat, maka beliau bersedia kembali memenuhi panggilan Fakhrul Muluk tadi untuk mengajar di madrasah Nizamiyah di Naisaburi itu. Kemudian pada tahun 500 Hijriah telah terjadi pembunuhan waktu itu terhadap Fakhrul Muluk, meninggal, dan terjadi kekacauan dalam negeri. Maka Imam Ghazali memilih untuk pulang ke kampung asal sidin, pulang di mana di Tus tadi. Lalu beliau membangun sebuah madrasah di kampung halaman sidin, dan zawiyah atau papondokan sidin ulah berhampiran dengan rumah kediaman sidin. Maka sejak saat itu beliau hanya mengajar di madrasah tersebut dan menghabiskan umur sidin dengan mengajar, mengarang, dan mendidik murid-murid yang datang mengaji di madrasah sidin, sehingga beliau dipanggil ke hadirat Allah pada tahun 505. Jadi 5 tahun aja setelah sidin datang ke kampung halaman, 5 tahun sidin jadi mendirikan pesantren, pondok, mengajar 5 tahun. Maka sidin dipanggil Allah Subhanahu wa ta'ala, dan jenazahnya dikuburkan di Tiburantus. Nah, jadi menurut daripada di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu, Imam Ghazali diberi Allah umur 55 tahun aja sidin. Tapi luar biasa tadi, memberikan manfaat lawan masyarakat walaupun umur pendek. Nah, mudah-mudahan kita berharap tadi umur Allah memanjangkan, bermanfaat dan orang banyak, khususnya untuk diri kita, untuk keluarga kita. Nah, itu harapan kita. Lalu Imam Ahmad sidin punya ading, ada ngaran Imam Ahmad, saudara Imam Ghazali, menceritakan peristiwa kematian Imam Ghazali rahimahullah ta'ala setelah terbit fajar di sidin hari Senin 14 Jumadil Akhir. Jadi kita malam ini sudah hidup berapa Jumadil Akhir? Nah, limpatkah 14 Jumadil Akhir 505 sidin meninggal. Jadi 14 Jumadil Akhir haul sidin. Saudaraku Imam Ghazali di sidin berwudu, waktu itu anak meninggal berwudu dan terus sembahyang subuh. Setelah sembahyang subuh beliau berkata, ujar Imam Ghazali menyuruh adik si Imam Ahmad, bawa kasini kain kapanku, ujar Imam Ghazali. Lalu beliau mengambil kain kapan sidin sambil beliau berkata, aku telah bersedia untuk datang memenuhi panggilanmu ya Rabbi dengan penuh ketaatan dan kepatuhan. Setelah itu beliau mengunjurkan kaki sidin menghadap kiblat. Sehabis salat subuh kain kapan sudah siap, dan terus beliau menghembuskan napas sidin yang terakhir untuk memenuhi panggilan Tuhannya dengan penuh ketenangan. Jadi semoga dari Allah Ta'ala mencurahkan kepada beliau dengan rahmat yang luas, dan juga semoga Allah memberi kepada kita kebarakatan dengan ilmu yang beliau tinggalkan. Amin ya rabbal alamin. Nah, ini saja daripada manaqib Imam Ghazali. Mudah-mudahan dengan adanya kita baca manaqib beliau ini, pertama-tama Allah mengampuni segala dosa kita yang banyak zahir batin, dosa orang tua kita, dosa guru-guru kita,
dosa keluarga kita, dosa jiran tetangga kita. Dan lagi mudah-mudahan Allah memberikan selalu kemudahan urusan kita, disehatkan badan yang sakit cepat sehat sembuh, dan lagi mudah-mudahan Allah memanjangkan umur kita dalam sehat ibadah kepada Allah, dan lagi mudah-mudahan mengabulkan segala hajat kita dunia dan akhirat, dan berharap dan nantinya menyebat husnul khatimah. Amin rabbal alamin. Dan kita bertahlil. Abdul Zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadur Rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim, اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده، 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 سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العلي العظيم، سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل صواب ما قرأناه وصليناه على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وما هلناه هدية واصلة ورحمة نازلة ونقدم ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شابنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلم عليه وعليهم أجمعين وإلى أرواح آل كل صحابة والقرب والتابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح أربعة الأئمة المجتهدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وإلى أرواح سادتنا أهل المعلى والسابقة والبقي وأموات المسلمين كافة عامة وصبر مصاص بجلك مع مزر برك وإحسانك وإلى أرواح من كانت القراءة وهنا بسببهم خصوصا إلى روحه Syekh Abdul Qadir Al-Ajlani wa khalifatihi Saman Al-Madini khalifati Jidina Sasar Banjari Syekhana Muhammad Sani bin Abdul Ghani wa ila ruhi Sayyidul Maulid Habib Ali Samtud Dura wa ila ruhi khususan almarhum Masdiyah binti Bibik wila arwahi sahibul hawl imamul ghazali wila ruhi sahibul hawl syekhina Saman mulia wila arwahi jami masyakhna mu'amal fi jajar Kalimantan wila arwahi jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afin wa'fanhum Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afin wa'fanhum Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afin wa'fanhum Allahumma ij'al ya bida'an lahum minan nar wa hijaban lahum minan nar wa
والستر له من النار والنجاة له من النار. اللهم أنزل الرحمة والشفاء ونعمة على أهل القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل له حفرة من حفرات النيران برحمتك يا الله يا عزيز يا غفار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. برسول الله والغزل ورجال من بني علوي سلكوا بمنهج نبوي يا رسول الله والغزل يا رسول
تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم